ja Tammekal on siis 7 punkti ja Tallinna Kalevil on 2 punkti. Oli see, et mehed läksid väljakult ära, ei läinud piisavalt kiiresti, aga ise Tammeka selle palli ju mängu pani, et pool mingit vajadust ja pool ka vajadust teda panna sinna tsooni, kus... Võimalus! Ja 1-0! Kalev realiseerib arvulise ülekaalu. Savitski lõi näiliselt süütu olukorra, süütu olukorrast peale. Ja, aga väravaht Pehter oli ebakindel ja number 10 oli seal jaol. Vaatame. Innar Paal. Ja, ei olnud natuke... hea tõrje väravaht, oleks võindu sinna platsi lisaks seal veel Mikk Valtna, Martin Nagel. Hästi mängitakse. Oma mehele pihta praegu, see päästis Kalevi. Nagu jala taha, aga kohtunik oli seal lähedal. Teiko, Lorenz, väga ilus rünnak, kuid see löök. Nüüd on hoopis Kalevil võimalus. Ja posti kõrvale aeda läheb see löök. Aga Kalev on saanud natukseks mängu siia pidama päris hästi, avab audis praegu Johannes Kukebal. Ja aga... Jah, jah. Ja väga hea pausi pidas praegu kohtunik Andrei Karhu, kes andis edu sellele selgele veale, mis tehti vahetult kastijoone ääres väljaspool kasti, aga kukkumise pealt õnnestus see pall Kert Jõhe äärel. See pall...